zaiyé de óne 27 Rojob hoiyóre, bohú manúic ókkole fatiya loiyóre duñra duri gorídde musolman ókkol. Añí de ónottún ekká sinta accíl né, e fatiya hontú aiccé, iín kiyólla gorá foredde? Allar nobir lai cóbe Mehraj óiye de tolla, muhabbotor nozore añí hánar bebosta goijjí hoiyóre fatiya goijjé de musolman. Allah zodi ónottún fusár goró, fatiya goijjó de musolmanor maiyafua morotfua. Allar nobi to cóbe Mehrajor ratiya, Mehrajor ratiya sát asmanor uottún Allar dorbarottún nomaz aniyóre, Allar nobi fojoror nomaz jamator sáte Mosjide Nobowit foijjé banda. Ar tui Rosulor muhabbot deháiyos de, fojoror nomaz foitto no zos, zuhuror nomaz foitto no zos, asaror nomaz foitto no zos, mogoribor nomaz foitto no zos, ecaror nomaz foitto no zos. Añí Allattún tui bandare endilla Muhammadur Rosulullar muhabbotor hono dorkar nai. Allah pak Robbul Alamin zodi ónore dhak diyóre hoó, banda, tor bútore Rosulor muhabbot hotótuku asé, ekká saibálla sai. Ai Allah, añí no fatiya goráiyum, añí no goru gusto zoro goráiyum, manúicor góre góre bondon goijjó, kiyólla goijjó? Allah zodi hoó, banda, tui kiyólla goijjó? Ó Allah, aziyar din yián añí mone goijjí de, Allar nobir Mehraj óiye de eto boro ekkán dami wakiya, duniyar zominor modde manúicolla nomaz loiyóre aiccé, ehótolla añí ebadot yiánor ufurokke añí fatiya goráiyum, duniyar manúicore hábai dilam. Allah hoibo, banda, Allar nobire añí kiyólla accílam de tottún, kiyólla annilam de tottún, hono zana asé né? Muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkole kitabor maze formaiye, sobsaite beci boro moksod óilde Allar nobire Allar dorbar foijjonto lozonor sobsaite beci boro moksod óilde e nomaz yián háte háte di pitibir manúic zeno Allar nobir priyo, Allar nobir mahbub banda, mahbub ummot zodi bonibolla saá de óile, awwal nomaz, e nomaz sára Rosulor hono bhalobacár dabidar duniyar zominor maze ói no fare. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, endilla dami nomaz, añí edde azanor awaz cúnonor foreyó, añár monor maze ekká gorí dakka no lager, ai Allah, ze Allar awaz añár hanor maze aiyé, añí nomaz foitto zai failleyó no failleyó, Allar awaz, maikor awaz, azanor awaz, Allar nam dóredde, e nam dórani gán añár kolbor maze ekká zomait fari no sai. En hoiyóre añára honodin kedit así de íba kedittún uwa óire no tiyai. Añára zalot así de íba zal no thaniyóre suza goríyóre boi no táki. Añí edde hone murat así de íba murar maze gas háçat táki giyói, bañc háçat de íba bañc háçat táki giyói, mas háçat de íba mas háçat táki giyói, zal marat de íba zal marat táki giyói, keti gorat de íba keti gorat táki giyói, zuwa kélat de íba zuwa kélat táki giyói, duan besat de íba duan besat táki giyói, bazarot así de íba bazarot táki giyói, gof guzar gorat de íba gof guzarot táki giyói. Otoco Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí Allah tore duniyar zominor modde duiyan sadinota di, mumin banda bonito saile faribi, tui kafer bonito saile faribi, mumin banda boni aiccós naki tui addainna mumin boni aiccós, añí tore emtihan goribolla mitar dilam, e mitaror modde saf diyóre sa, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó banda, tor bútore kamel iman asé né naki nai? Tui keéngorí forikká goribi, keéngorí zanibi? Duniyar zominor modde iman mafonor hono mitar nai, iman mafonor hono falla nai, en hono iman mafonor mal, iman mafibolla falla hono abiskar gori no fare. Allah diya fallar maze saf diyóre ekká sa, Allah pak Robbul Alaminor awaz di zette, Allahu Akbar hoi zette, muazzine fañs wokto fañs bela namazolla zette awaz de banda, Allar nam tor bukor maze funonor fore fore, tor hanor maze funonor fore fore, Allar dhor tor kolbor bútore tákiyóre, tui haz gorot diyan, tui haz yanottún alada óiyore, azanor awaz funi táikkos né naki no tákos? Cúdu ehóno nomaz foribar cúzuk no fai, Allar awaz funonor fore fore, añí nomaz foitto zai failleyó no failleyó, añár tas kéla bondó goillám, kissúkkunolla stop dilam, añár ketim mazé kub diya bondó goillám, añár nakol sola bondó goillám, añár duan bondó goillám. Allah pak Robbul Alamin tuáñre en jonnotor malik banaibó, ze jonnot Allah taala Hozrot Abdur Rohman bin Auf rodiyallahu taala anhu ar Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhure ze jonnotor malik banaye, Allah taala tuáñre endilla jonnotor malik banaibó. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde zodi kolbor bútore zodi Allar nam fúnonor fore fore mon kesa gorí faridde óile, Allar nam fúnonor fore fore nomazor sára dit faridde óile, nomazolla zai failleyó no failleyó, Allar awazore somman gorí, izzot gorí zodi duniyar ham zodi bad di faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir jonnotor tún aró dami jonnotor malik banaibó. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Hozrot Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih duniyar zominottú entekal ónor fore sátroye sópnot deker, "Ustad, ónolla Allah taala ki muamala goijjé añáre hoó." Sátrore sópnot dehá de, "Sátro, añár góror dháke ziba hoóñjja accíl, e hoóñjjar jonnotor tún aró Allah pak Robbul Alamin añí Abdullah bin Mubarakor jonnotore sóñço banai diyé, hoóñjjar jonnotore añí Abdullah bin Mubarakor jonnotor tún aró dami jonnot banai diyé." Subhanallah. Sátro sópnottún tam fonor fore hoóñjjar górot zaiyóre fusár gorer de, "Ó hoóñjjar fuain, hoóñjjar bibiyain, ónor cámittún ki amol accíl de, amol lán ekká añáre dahái do." Ze amolor binimoy Abdullah bin Mubarakor jonnotor tún aró dami jonnotor mustahik ói giyé. Subhanallah. Tohón bóle hoóñjjar górwali awaz der, "Ó Allar banda, añár cámi eto beci amol goríbar mouka no fa, fañs wokto nomaz jomator sáte foribar mouka no fa, suzuk no fa. Kintu añár cámittún hoekkán amol accíl, ér bútore ekkán amol óilde Kuran edde hádisor hotábattara zeéñtte hánot aibó, azanor awaz zeéñtte hánot aibó, añár cámi zeéñtte doo banaitó, fañça banaitó, kudal banaitó, añár cámi zeéñtte matár mazé mattul tulitó, muazzine zeéñtte Allah, Allahu Akbar hoiyóre dhak dito, añár cámi matár mazé mattul tuille de, mattul íba cámne no aniyóre fisor mikká félai dito. Subhanallah. Ebadot goríbolla suzuk no faileyó, kintu azanor awaz fúnonor fore fore e Allar nam fúinne de yíanolla íbar gar kecúa ói zaitói. Jonnotor awaz fúnonor fore fore, jonnotor nam fúnonor fore fore, jahannamor hotá fúnonor fore fore, nobir nam fúnonor fore fore, Allar nam fúnonor fore fore, Kuran edde hádisor hotábattara, Kuranor torjoma, hádisor torjoma fúnonor fore fore, añár cámir hálot eddulla no tákito, añár cámir gar kec zon asé, ín bóle tiyai zaito. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, beci nomaz foribólla suzuk no fa, beci ebadot goríbolla suzuk no fa, cúdumatro azan dito de, azanore sroddá goitto, somman goitto, izzot goitto de etolla. Azanor awazor somoi tas kéla, tas kélar mazé táki no zaito. Azanor awaz fúnileyó duanor mazé, kéladular mazé, zamilar mazé táki no zaito. Azanor awaz fúnonor fore fore hoóñjja ham beggún bad di felaito de. E cúço ekkán amol yíanor binimoy Allah pak Robbul Alamin Hozrote Abdullah bin Mubarakor jonnotor tún aró dami jonnotor malik banai diyé. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ónor fuain óne maa edde babar age duniyar zominottún entekal ór. Baf bura ói giyé, manúic beggúne mone goijjé de baba duniyar zominottún entekal óibo. Ar maa bura ói giyé, manúic beggúne mone goijjé de maa duniyar zominottún entekal óibo. Kintu sokal bela dehá za, ziba moribo fán lagi íbar hayator Allah borkot diyóre lamba banai diyé. Ar ziba moronor hono kolfonai nai. Sokal bela maikor awaz de de ar folana duniyar modde ziyata nai. Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Onore beci amol goitto hoódde no, beci tahajjud nomaz foitto hoódde no, sara zibon tobligot félai dito hoódde no. يكفيك العمل القليل. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, أخلص دينك يكفيك العمل القليل. One beci amolkari no boinno, ziyán goriba yián hales niyote amol goriba. E amolor maze guná camil no goraiba. E amolor maze zimmadaror birodita goriyóre guná camil no goraiba. E amolor maze ulamaye keram ókkolor birodita gori guná camil no goraiba. E amolor maze one murubbi ólor boddua loiyóre onor amolnamare nosto no goriba. E amol inor maze maa edde babar monor modde hosto diyóre onor amolnama inor maze guná camil no goraiba. Amol ziyán goriba, ekhlasor niyote goriba. Beci sodka goronor zorurot nai. Lak lak tiya sodka gori no failleyo, 500 tiya, 1000 tiya zodi Allar rastar modde sodka goron de óile bonda, Allaye onor ekhlasor mikká sai, onor zindigir hayatore dami banai dibo. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añí edde one zara 27 Rojob, Rojob macor fatiya hoiyóre duniyar zominor modde ekkán notun jinis abiskar gori duniyar zominottún zaibolla sar. Hoçé asé? Hoóde kitabot nai, Kuranot nai, hadisor maze nai, fekar kitabot nai, fotowar kitabot nai, hadisor kitabot nai, Kurane Kerimor modde nai. Tóile faiye hoçé? Añár bafdada ókkole gori accíl de, e hotálla añí amol yián jari rakílam. Ó duniyar musolman ól, one fatiya goraite laiggé, onore no goraibolla mana gorí de no. Zodi Kuranot no táke, hadisor maze no tákileyó, fekar kitabor maze no tákileyó, sair dolilor bútore hono dolilor maze no tákileyó, kintu one mela goilleyó, one muc zor goraileyó, goru zor goraileyó, sóol zor goraileyó, kura zor goraileyó, onor góror maze gorib miskin ókkolor hánar bebosta goilleyó, e ze Me'rajor dinor target gorí roi, one fatiya goraito laiggó, e Me'raj yiánor asol moksod onor bútore zana asé né? E Me'raj yiánor asol moksod hána hon no, asol moksod hána hobor no. Añí kosom Kúda gorí hoit faijjum, Allah pak Rabbul Alamine ze Kurane Kerimor maddom diyóre añí donore ze icára diye, e Me'rajor ratiya diyóre añí donore hánar bondobost goríbolla hoói de no, añí donore duniyar zominor modde nomazore bastobayon goríbolla hoói. Subhanallah. Ó kemforor zuan ókkol, ó zuan maiyafuain morotfuain ól, ze somoyor modde Allare ekbar dhakile, Allar samne zodi one ek biyot giyó de óile, Allah onor mikká e hát aibo de hoiyé de onor zuankili halot. E zuankili halot yiánore one najaiz torika loiyóre dóngco no goijjó. E zuankili hayat yiánore one bezal jinis lagaiyóre nek amolor fallare nosto no goijjó. Etolla Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz zin añí done dekí, e nomaz cúdu aziyar foroz no, agor agor nobi ólor ummot ólor uore yó kisim be kisim torika loiyóre nomazor foroziyot accíl. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir Me'rajor ratiya diyóre hána no, one hána goilleyó zodi fañs wokto nomaz tán thík moto adai goittá, Allah kúci óiye bondare hoito, bonda, إذا صلحت صلح سائر عملي، وإذا فسدت فسد سائر عملي. Onor nomaz zodi bála óiye de óile, kiyamotor maçor din Allah taala ferestare hoibo, bonda, bonda ibar zehetu nomazor hisab foriskar dahá zar, iba sodka goribar suzuk no faileyó, hoj goribar suzuk no faileyó, umra goribar suzuk no faileyó, zakat dibar cúzuk no faileyó, fokir miskin ókkolor mukór mazé háñci fuçaibar cúzuk no faileyó, ó bonda, nomaz zehetu foriskar asé, manúic íbar amolnamare rait sinno di, manúic íbare cúza jonnotor rasta dahái do, subhanallah. Ar areggúa bonda bondir amolnamar bútore duniyar zominor modde no goró de en honó ebadot nái, somosto ebadotor malik. Íbar bútore hójor sóab asé, umrar sóab asé, sodokar sóab asé, ma babar cehárar mikká sónor sóab asé, duniyar zominor somosto nek amol beggúnor sóab asé. Kintu manúic íbar nomazor mazé bezal dahá zar. Allah hoibó, feresta, e bonda íbar amolnama zon asé bála goijjé, ín beggúnor mazé koros sinno diyóre nomaz foriskar nái de tolla jahannamor rasta dahái do, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, somosto ebadotor raza nomaz de tolla Allah pak Robbul Alamine Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ekebare Allar samne foijjonto loi zaiyóre Allah taala e nomaz yián nizor háte háte gosái diyóre duniyar manúicore, ó duniyar manúic, zuhuror nomazor somoi azan dile, asaror nomazor somoi azan dile, mogoribor nomazor somoi azan dile, ecaror nomazor somoi azan dile, fojoror nomazor somoi azan dile, bonda, tui guná goilleyó cúdu nomaz san zodi foitto aiccó de óile, one e nomaz edde, e nomazor mazkane zoto guná goijjó, Allah taala somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó Kemforor musolmanor maiyafua morotfua ól, onorar hañsé hát zor gorí hoóir, e nomaz yián beci dami ebadot de yián, cóbe Merajor gótona diyóre añí onorar samne tottó tuli dóriyóre zaibolla sair. Añí done cúdu nomazolla zai no failleyó, homos kom azan dedde halotor mazé, one ze házor mazé asó, e házsan ekká gorí bondo gorí no faribá né? One zodi kétir ház goródde óile kétir ház 1 minit, 2 minitolla one estop diba. One zodi doriyar ház goródde óile doriyar házore 1 minitolla one estop diba. One zodi duanor ház goródde óile e duanor házore 1 minitolla one estop diba. Onor ofisiyali házo zodi tákedde óile bonda, e nomazor muhabbotor mikká sai, Allar dhakor awazore muhabbotor nozor sai, 1 minit, 2 minit entezar goriba. Allah pak Robbul Alamin onoreyó ói hoijjar moto dami jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Cúdu duniyar zominor modde ahérator mazé jonnotor dami jonnotor mustahik banaibo hoiyóre no sare. E nomaz yiánor modde Allah taala eto boro pawar raikké, cokti raikké. Duniyar zominor modde zoto boro musibot aiyók na keno, one zodi age dui rakat nomaz diyóre Allare razi gorí faijjó de óile, zoto dhoóñr musibot ók na keno, Allah taala muhurtor bútore musibot yiánore hótom gorí de, subhanallah. Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formar, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí donorore duniyar zominor modde zodi musibot aiyé de dahá za de óile, toratori añára musibot yiánor mazé camil óibolla górottún bair ói, maramari diyé de óile, dóradóri diyé de óile, sura dibolla age dóri górottún bair óibolla sai. Ói elakar mazé musibot óiye bóle, en hoiyóre age górottún dóri bair óiyore musibot sai. Helikoptar soler, biman soler, notún ekkán taajub jinis dahá zar. En hoile age dóri górottún beggúne bair óiyore jinis yiánor mazé camil óibolla sai. Kintu Allar nobir ekkán ahlak accíl, ekkán amol accíl, إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Allar nobir samne zodi hono notún haz zodi fec aiccé de óile, musibotor hóbor, ocantir hóbor, dhoóñr mamela mukoddamar hóbor zodi fec aiccé de óile, Allar nobi foila sátor mazé sahabaye keram ókkolore dhak diyóre mosjidot goli dui rakat, dui rakat nomaz foitto. Kitab ola formadde, Allar nobir nomaz foraiyó cec, Mosibot ziyán dhoóñr gorí dahá giyé, Allah taala mosibot yíanor yó muhurtor bútore hótom gorí diyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhu, Abu Darda rodiyallahu taala anhur gótona Hazrote Talak rodiyallahu taala anhu bornona gorer. Mosjidot boiyóre zeéñtte zikir gorer, mere muhtarom dustó buzurgó, nomazor maze mocgulor maze asé, ebadotor maze mocgulot asé. Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhur dorbarot aiyóre hoódde, "Ó Abu Darda, onor somazor maze oin dóijje de, onor somazor maze oin dóijje de, somazor gór beggún furi giyói. Somazor manúicor gór beggún furi zonor fore onor gór zoli giyói." Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhu formadde, "Na, na, añár gór no zole." Arek zone aiyóre hoódde, "Abu Darda, onor gór zoli giyói." Ibáre yó hoódde, "Añár gór no zole." Arek zone aiyóre hoódde, "Abu Darda, onor somazor maze oin dóijje, gór zoli giyói, onor gór hótom ói giyói." Hazrote Abu Darda aiyóre hoódde, "Ó sahaba ól, añár gór no fure, kintu ebadot no sáre, ebadotor maze asé, nomazor maze mocgulot asé, nomaz forat asé." Sair nomborot ekzone aiyóre hoódde, "Ó Abu Darda, onor elakar maze oin dóijjil thík asé, oinor zil hár mikká sai, añára beggúne mone goijjílam de, onor gór sai furiyóre sai boni giyói, kintu oinor zil há zeéñtte homi giyói, somosto gór beggún furi giyói. Allah taala onor górore Allah taala ehono salamot raikké, subhanallah." Ó duniyar musolman ól, amol lan dahái de, añí en ekkán amol goijjí, ze amol diyóre Allar nobir uore biccác raikki, añí en dua goijjí, ze dua Allar nobir zobanottún bair ónor fore fore añí biccác raikki, añí amol hom goilleyó nomaz fora no sári, Allah taala ibar ebadotor mikká sai, nomazor maze mocgul accíl de yíanor mikká sai, zobanor maze Allar nobir zikirore taza rakkíle, Allar nobir hotar uore biccác rakkíle yíanolla Allah taala manúic ibar Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhur górore salamotor sáte rakíyore pitibir manúicore talim der. Añí dóne zettór dhoóñr mosibot matár maze aiyók na keno, age zodi dui rakát nomaz fori faredde óile Allah taala onor somosto mosibotore fani banai dibo, subhanallah. Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu, Jalilul Kodor sahaba Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu, ibattún ekkán dhoóñr biyaram accíl. E biyaramor mikká saile manúice mone goittó de Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominottún entekal formaiye hoitó. Duniyar manúic beggúne Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur janazar nomaz foribálla tiyari óito. Kintu fore dehá zaito Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominor modde ziyada. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu arek din na zeéñtte beci dhoóñr biyaramma boni giyói, zeéñtte beci dhoóñr biyaramma boni giyói, manúic beggúne hoódde Hazrote Abdur Rohman duniyar zominottún entekal formaiye. Hazrote Abdur Rohmanolla kobor kononor bebosta goró, Hazrote Abdur Rohmanor janazar hána toiyar goró. Manúic beggún Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhulla kobor konon gorer, sada hór façiyóre zeéñtte belaibólla cesta gorer. Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur zobanottún awaz aigiyói. Ó duniyar musolman ól, tahkik goredde Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominottún añára entekal ói giyói buli mone goijjí. Kintu Hazrote Abdur Rohman duniyar zominor modde abar ziyada kene dehá zar? Bibi formadde, añár cami zeéñtte duniyar zominottún entekal ói giyói hoór, añí Allar dorbaror modde mutuwajjo óire dui rakát nomaz foijjí, ai Allah. Góror mazé cami no táke dé óile bibir hoto hocto, Ar bibi no táke de óile cámir hoto hoctó, zibar nai, íba sára duniyar zominor modde ar hono kiyé buzit no fare. Ai Allah, añár Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure one saile dusra barabar uñc ola banai di no faro né? En hoiyóre Allar dorbaror mazé dui rakát nomaz fori ette munajat dóijje. Allah taala Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure duniyar zominor modde dusra bar uñc nosib goijje, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu formar, añí zeéñtte bihúc ói gilam boi, añáre feresta ókkole dóriyóre zeéñtte Allar dorbarot loi zar, Allah pak Robbul Alamine abar duizon feresta diyóre hoór, ó duizon feresta, ekzon ferestaye Hozrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure añár dorbar borabor aner de ítarare hoiba, Abdur Rohmanore dusra bar uñc diyóre duniyar zominor modde bosobas goríbolla suzuk gorí do, subhanallah. E gótonare kitab ola samne aní hoódde, musolmanor maiyafua morotfua, añí dhoóñrottú zodi dhoóñrottú aró dhoóñr dhoóñr musibotottún zodi somadan saito mone hoódde óile, hól saito mone hoódde óile, ekmatro ekkán rasta, "Wastainu bis sabri was salah." Nomaz fori fori Allare hoiba, "E Allah, añáre zerfua biya dibolla añár góror mazé suzuk nai. Zalem ókkole zoutuk tuwar diyanor harone añáre zerfua biya dibar suzuk no fai. E Allah, añár futolla susto torika loiyóre biya dibolla, bou anibolla, futor boulla ze somosto anjam ókkol thík gora foribo, inor hóros añár górot nai Allah. Ai Allah, one sára ar hono rasta nai. Ai Allah, somosto rasta beggún, dorwaza beggún bondo ói giyé Allah. Somosto dorwaza beggún bondo óileyo onor sát asmanor dorwaza honodin bondo no goriba, hoiyó de Allah. Dami manúcor górot zai sailam, foicá udár sailam, ai Allah, hono ki cúndor gorí zoban diyóre duiyór hotá hoibolla suzuk gorí no de. Ai Allah, zar hañsé zaile taka faiyum mone goijjílam, íbare loot de no fai Allah. Céc ratiya añí onor dorbaror mazé dui rakát nomaz diyóre one saite hoiyé de no, ai Allah. ہر طرف سے ہو کے خمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے خمخوار و تباہ، اب تو لیکن نہ پڑے در پر تیرا۔ Somosto doroza beggúnottún naraz óiyore onor dorbaror mazé házir ói giyói Allah. E nomaz yián dami hoiyó de no ne, e nomaz yián hono kiyór hátot diyóre, hatta ke Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom di foijjonto nobi borabor no dode endilla ekkán ebadot. Onor habibore, onor dahali zaiyóre, háte háte kudurotor háte nobir hátor mazé gosai diyó de ekkán ebadot. Añí dui rakát nomaz fori onor dorbarot aigiyói, añár dandakor manúic gún, añár bandakor manúic gún, tobligi sáñti wala gún, somazor manúic beggún gún, añí ekka mosjidor modde onor sáñte sakkat goitte aiccí, subhanallah. Banda zette ajiz inkisarir sáñte, Allar sáñte zette nomazor maddom diyóre hotá hoibo, sóidat fori zette kualore saf diyóre, nakor matainnore saf diyóre, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Banda Allar loiyóre beci hañs óit fare de sóidar maddom diyóre. E sóidat zai zette banda tepper tepper sokor faní felai hoibo, "Ay Allah, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Nofol nomazor sóidat zai zette maallai bafollai dua goriba. Ma naraz accíl, baba naraz accíl, somazor murubbiyane keram ókkol naraz accíl. Ma de bafollai dua goronor usilai Allah taala onore ma baf dunizonor hédmot guzar banda banai dit fare, subhanallah. Nomazor, قال الله تبارك وتعالى: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó fordanocin ma boináin ól, musolmanor maiyafuain morotfuain ól, Allaye dónore duniyar zominor modde no accílam de hálotor mazé ma de bafor noktar fura milaiyóre, Allah taala duniyar zominor modde cúndorjo zahér goríbolla, duniyar zomin saibolla, duniyai sair goríbolla, duniyar zominor modde kiyóre alem banaiye, kiyóre dhaktor banaiye, kiyóre mastor banaiye, kiyóre injiniyar banaiye, kiyóre mufti sáb banaiye, kiyóre muhaddis sáb banaiye, kiyóre elomdar, kiyóre elom sára. Allaye ek ek manúic ólore ek ek bidda diyóre duniyar zominor modde Allah taala ektiyar di raikké banda. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ó banda, añí tore ektiyar di banda, tore bandi no rakí, tore añí ekkán sádinota di banda. Tui sódde óile, tui buzódde ín loire, tui añçódde zomin yián hone banaiye yián tottú buzó no tar. Tor matár uore akac dahá zadde, nil kalar asman dahá zadde, e asman banane wala ekzon asé de yián tottú buzó no tar. Imam Azam Abu Hanifa rahimahullahu taala alaihi formar, hono manúic zodi zongolor bútore táke de óile, e zongolor bútore zodi hono manúic dawot dibolla no za de óile, íba en zagar maze bosobas gorer, ze zagar maze dawot loiyóre manúic zonnan sombob no. Íba zodi hono dhahattún kolimar dawot zodi no fa de óile, tarforeyó manúic íbattún uor mikká saiyóre, asmanor mikká sai, e asman banaiye hone, ar nisor mikká sai, e zomin banaiye de hone, ar dan dhake ban dhake pahár dehá zar, gas dehá zar, e gas banaiye hone, pahár banaiye hone, añí done ketir maze faní no didde óile, keti yián cúndoijjo óito no, moris ketir maze moris dóitto no. Añí done bayan ketir maze, mula ketir maze faní no didde óile, bayan faita no, mula faita no, thayong faita no. Ó banda, gobír zongolor bútore tákileyó, tui gasor mikká saiyóre sinta gor. Ze somajor maze faní sára gas no uçé, gasor maze fol no dóre. Aziya paháror bútore, e zomin inor maze Allah pak Robbul Alamin emon kissú jinis foida goijje, ze jinisor maze fol dóre, ful dóre, e gas inor maze faní donor malik duniyar zominor maze ar hono kiyó nai. E faní donor malik uggwá ziyán asé. Eto boro sagor dahá zar, sagoror modde bohu prokaror mohluk dahá zar, eto boro boro mas asé, pitibir modde hono tuangor manúic nai, ze tuangoror tuangorir foicá beggún dileyó sagoror uggwá masor ek belar hána foijjonto zuar gorí no faribo. Subhanallah. E sagoror modde eto boro mas hone foida goijje, sagoror zuar bára hone foida goijje, mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir somosto manúic beggúne thélan diyóre zuar gorí no faribo. Pitibir somosto manúic beggúne thélan diyóre bára foida gorí no faribo. E zuar de bára foida goron, eggúa duniyar zominor modde uggúa malik tákit fare, asmanor bananor uggúa malik tákit fare, zominore foida goronor uggúa malik tákit fare. Cít hále cít, gorom hále gorom, barica hále zor, ín beggúnor uggúa malik táki fare, íbar nam óilde Allah. Hoto zongolor bútore tákileyó mere muhtaram dustó buzurgó, íbattún Allar kudurotir mikká saiyóre banda íbattún zoban dara hoó foribo, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó banda, toré zodi dawot doiya hono manúic no táke de óileyó, eçe toblig ola foóñsoiya rasta no táke de óileyó, ulamaye keram ókkol zaibar rasta no tákileyó, tarforeyó Allah taalar kudurotor mikká sai tottú Allar uore iman ana foribo. Subhanallah. Ó banda, Añí Allaye toré ekkán ektiyar di raikki. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ó banda, toré añí elóm di, giyan di, e elóm diyóre, giyan diyóre tui musolman mumin banda bonile boni faribi, tottú mone hoó de óile tui kafer ó boni faribi, nauzubillah. Allaye bondare bañdí no raké. Hono kiyóttu zodi sinema holot goilto mone hoó, hono kiyóttu zodi nas ganor onusthanor maze camil óito mone hoó, ó bonda, toré hono kiyó rosi diyóre bañdí no rakíbo. Tui tor mattún aró boro giyós goi, tor bafottún aró boro giyós goi, tor maye yó toré coromar, tor bafe yó toré coromar, tor maye yó bañdí rakí faitto no, tor bafe yó toré bañdí rakí faitto no, somazor hono manúic toré loiyóre duadi goitto no. Tottú mone hoó de óile sinema holot golibi, tottú mone hoó de óile zenar hánar maze golibi, tottú mone hoó de óile nas ganar addar maze zabi, ar zodi mone hoó de óile mosjidot goliyóre imam sáfore imam banaiyóre nomaz foribi. Allah hoó de banda, toré añí bañdí rakítam no, tor ektiyar, tui soó de óile jonnotor rasta ektiyar gorí faribi, ar tottú mone hoó de óile jahannamor rasta ektiyar gorí faribi banda. Kintu jonnotor rasta ektiyar goille ki amol gora foribo? Jahannamor rasta ektiyar goille tottú ki amol gora foribo? Allah pak Robbul Alamin iín beggún Kurane Kerimor modde fat fat dahái diye, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allah e dóronor ekkán mulloban hayat diye, e hayator somporke Allah taala formar, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Duniyar zominor modde hono manúic 90 bosór, 100 bosór far ódde beci manúic nai. Goto 4-5 din age Saudi Arobor zominor modde 140 bosór, ettún aró beci boyos no. Ibá óilde pitibir sobsaite beci boyosko manúic. Ettún aró beci bortoman somoyor modde beci boyos faiyé de manúic nai. Ettún aró beci manúic boyos fadde manúic nai. Allar nobi formar, أعمار أمتي ما بين 60 و70. Añár ummotor boyos 60 edde 70 bosóror mazkane, iyattún aró beci manúic duniyar zominor maze háibar suzuk no far, ebadot goribar suzuk no far, nati futir cehera dekibar suzuk no far, e zominor modde cánti tákibar suzuk no far. Allah pak Robbul Alamin ekkán baitta hayat diyóre añí dónore duniyar zominor modde foida goijje, kintu baitta hayat 60 bosór óileyo 100 bosór no, 100 bosóror tin bák goríyore dui bák hayat zodi one Allah razi óde endilla gorí haçai faijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin pitibir zominor modde zare sobsaite beci hayat diye, Hozrote Adom alaihissalatu wassalamor moto zodi 1000 bosór zodi one hayat faiyó de óile, one hayat no fo de óileyo, 60 bosór hayatore zodi mulloban kimoti banai de óile, e 60 bosóror ebadotore Allah taala 1000 bosór ebadotottún aró beci sowab wala banai dibo, subhanallah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgo, añí dónor din din halot, hoito manúic musolli bonibo, hoito manúic namazi bonibo, din din ulama ekram ókkolor zobanottún zin funa za, "Huzur, azan donor fore manúic kene duanor maze boi táke, azan donor fore manúic kene gul háiyore adda diyore boi táke?" Mosjidor maze Allah taala awaz dedde, "Allahu Akbar, Allah sobse bada hai." Pitibir zominor modde Allattún aró boro hono kiyó nai. Ó duniyar manúic, one tas kelaito laiggó de, tas kelattún aró beci boro Allah. One zua kelaito laiggó, zua kelattún aró beci boro Allah. One cullu guthi kelaito laiggó, e kelattún aró beci boro Allah. One futbol kelaito laiggó, futbol kelattún aró beci boro Allah. E Allah bar bar muazzinor maddom diyore, zuhuror somoi, asror somoi, mogoribor somoi, esharor somoi, fojoror somoi azan der, "Allahu Akbar, hayya alas salah, hayya alal falah." Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, Allar azanor awaz zeéñtte muazzine Mekar mazé awaz de, yián mani Allah sobse bora duniyar zominor modde ma óne ze ham goittó laiggó, iín Allattún aró sóñço, iín beggún bad diyóre namazor sára do. Ó ma, azan donor fore kene onor hátor mazé bodona no uçé? Ó baf, azan donor fore fore onor somosto kéladula beggún bondo gorí, onor kodom kene mosjidor mikká no za? Yiánottún aró fáça kuailla hotá aññí edde onolla ar ki óit fare? Allah hoódde, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Ó banda, onoráre hayat diye, mout diye Allah taala. Zotodin hayate tákiba, e hayat yiánor modde onora hono sára zibon tobligot tákibolla hoódde no, sára zibon modrasar mazé fori tákibolla hoódde no, sára zibon zuddor moidanor mazé fori tákibolla hoódde no, sára zibon sodka gorat tákibolla hoódde no. Allah hoódde, banda, one amol ziín goríba, e amollán bála amol goríba, Allaye tuáñr aksar amol no saibo, ليبلوكم aksar amala no hoó. Allah hoódde, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onor beci amol saibo hoódde no. Zodi beci amolor dorkar óito, Allah taala الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أكثر عملا boyan formaito. Mufassirine keram ókkole formar, Allah taala aksara no hoiyóre ahsana amala kiyólla hoiyé de hoit faro né? Ó banda, one amol ziyán goríba, yiánor mazé zeno hono cirik no táke, e amol yiánor mazé hono modrasar birodi ham no táke fán, amol yiánor mazé ulamaye keram ókkolor birodita ham no táke fán, amol yiánor mazé somazor murubbiyane keram ókkolor mukhalafoti hono ham no táke fán, amol yiánor mazé nekkar manúcor dilor mazé daga óde endilla hono ham no táke fán, amol yiánor mazé cirik guna no táke fán, amol yiánor mazé naformani camil no fán. Banda, aññí edde one zodi ahsana amala, amol ziyán goríyum yián zodi one cúndor amol goijjó de óile, Allah pak Robbul Alamine onore foida goijjé de mokasod ólor bútore ekkán dhoóñr moksod onor duara hásil ói giyé. Subhanallah. Allah pak Robbul Alamin aññí edde onore foida goijjé de Allah taala haram ól ki cúndoijjo yián saibolla. Ó fordanocin maa boináin ól, kintu aññí edde onor amol duara pitibir manúce buzit fare de, manúc íbattún ahérator dinor biccác nái. Manúc íba duniyar zominor modde boddin ókkolor sohozogita loiyóre zibon hára. Duniyar zominor modde manúc íba ze somosto nazayez torika loi duniyar zominor modde manúc bosobas gorer, manúc íbar modot dahá zar, manúc íbar sohozogita dahá zar, manúc íbar zindigir modde fokir miskin etim ókkolor musaada dahá no zar, manúc íbar zindigir modde Allar sobsaite beci dami ebadot, ziyánor nam nomaz, e nomazor mukhalafoti dahá zar. Aññí edde onor halotor mikká saile manúc óle sairgán jinisor fotowa dit fare, nauzubillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one duniyar zominor modde ze ebadot tánore fissá rakíyore tas kélat táki zargói, zuwa kélat táki zargói, aññí edde one ze ebadot tánore fissá rakíyore, aññí edde one ze duan besar mazé táki zargói, bazaror mazé torkari beser de íba torkari besat táki zargói, bazaror mazé íba faikari duan beser, íba faikari duanot táki zargói. En ekkán ebadot, ze ebadotore fissá rakí aññí edde one duniyar somosto ket kola beggúnor mazé somoi di, muazzine azan dedde, azanor dhake honodin age age mosjidot zaiyóre sára no dir. Otoco mere muhtaram dustó buzurgó, ze ebadot tánore bad diyóre aññí edde one duniyar zominor modde nizor nizor monfaatolla ze somosto ham ókkolor mazé camil ói, ó fordanocin maa boináin ól, e ebadot yiánor somporke Allah pak Robbul Alamin pitibir zominor modde sára duniyar mumin muminat soho somosto boddin ókkol beggúnor samne emon ekkán wakiya pec goijjé, ze wakiya gánore aññí edde one Cobe Merajor wakiya hoó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze wakiya gán añí edde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore sát asman fari diyóre Mosjidul Haram Hánaye Kabattún Mosjidul Aqsa borabor, Mosjidul Aqsattún sát asman fari diyóre, Sidratul Muntaha fari diyóre, Allah pak Robbul Alaminor sáte sakkát goríbolla ze ekkán rasta dahái diyé, ze ekkán wakiya pitibir manúic ólor sámne pec goijjé, e wakiya yián somporke muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkol formar, ó duniyar musolman, Allar nobire Allattún sorasori saito mone hoiyé de Allar dorbarot logiyé de no. Duniyar manúicore cúndoijja daháibolla Allar nobire Allar dorbarot logiyé de no. Allar nobire Allah pak Robbul Alamin pitibir manúicor sámne uñca tobka banaibolla, izzot wala banaibolla Allar dorbarot logiyé de no. Kitab wala formadde, cóbe Me'rajor wakiyattún añí edde onottún en ekkán talim hásil goron dorkar. E cóbe Me'rajor sámne diyóre Allar mokasod ólor bútore sobsaite boro moksod ziyán asé, yián añí edde onottún buzi rakón dorkar asé. Ó duniyar musolman ól, añí edde one 27 Rojob aile luçir fatiya hoiyóre duniyar musolman manúic beggún bazaror mazé goru zor goráiyóre, somosto manúic beggún goru gustor bazaror mazé, gorur duanor mazé lain dóijja, goru gustor duanor mazé lain dóra, kurar duanor mazé lain dóra. Cóbe Me'raje ki añí edde onore kurar gustor duanor mazé, gorur gustor duanor mazé lain dóra cíkaiyé niki? Ó duniyar musolman, cóbe Me'raj diyóre Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddom diyóre pitibir manúicore en ekkán ebadot cíkka diyé, ze ebadot Allah taala ze ebadotor forziya Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor maddom di foijjonto duniyar zominor mazé no fathá. Subhanallah. Namaz sára duniyar zominor modde zoto ebadot asé, ruza, zakat, hoj, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, namaz sára zoto foroz asé, somosto foroziyator ahkam Allah taala hoito Rosulor maddom diyóre pitibir manúicore dak diyé, hoito Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor maddom diyóre Allah taala foroziyator ahkam ókkol nobi borabor foóñsaiye. Allah pak Robbul Alamin Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamore hono biccác no gore de no, mere muhtaram dustó buzurgó. Jibrail alaihis salatu wassalamor maddom diyóre Allah taala 30 fara Kurane Kerim Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sina borabor nazil goijjé. Ere bútore hono ekkán sondeho nai, cók cuba nai. Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor endilla wahir maddom diyóre pitibir zominor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam borabor ze Kuran foóñsaiye, e Kuranor modde hono dóronor bul truti nai. Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor hono dóronor kutahi nai. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, en uggwá sadek ónor foriyó Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor maddom diyóre Allah taala nomazor foroziyat duniyar zominor modde nazil no gore. Allah taala Allar bondu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ekebare Hánaye Kabattún rator bútore Mosjidul Aqsa, Mosjidul Aqsattún ekebare sát asman farere, Sidratul Muntaha farere, Arce Muhalla farere, Allah pak Robbul Alamin borabor foóñsai diyé de, ekmatro namaz ziyán asé, yián ekkán duniyar zominor modde beci dami ebadot. Añí edde one duniyar zominor modde zodi bondur hañsé zodi córno foóñsa foredde óile, feksor maddome córno no foóñsai, courier service-or maddom diyóre córno no foóñsai, añí nize zai, one nize zaiyóre bondur háte háte tuli dóna naki no dó? Yián ekkán beci dami jinis de tolla oinno ekkán jinícor manúic diyóre foóñsai dibar emkan asé. Yián bicí dami de tolla, añí manúic diyóre foóñsai dibar añáttu mone no hoór, añáttu mone hoór de, añár bondúr háte háte diyóre, añí duniyar manúicolla ekkán hádiya foóñsaibálla sair. Allah pak Robbul Alamin Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allar dorbar borabor loi zai. Allah taala ze ebadot tán hádiya diye, e ebadotor nam óilde nomaz. E ebadotor nam óilde nomaz. Allah taala zodi muhabbotor nozor sai, bhalobasar nozor sai, Allar dorbar foijjonto loi zai zodi háte háte gosai diyóre dami banai dóile, dami buzai dóile, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí dóne azanor awaz cúnonor fore fore fozoror nomaz foitto mosjidot aái no fari, zuhuror nomaz foitto mosjidot aái no fari, zuhuror nomazor fore asóror nomaz foitto aái no fari, mogoribor nomaz foitto mosjidot aái no fari, ecaror nomaz foitto mosjidot aái no fari. Tóile cóbe borat, cóbe kodor zeto dhoilla dami dami rait ókkol añí dóne duniyar zominor modde falon gorí, endilla añí dóne 27 Rojob hoiyóre bohu manúic ókkole fatiya loiyóre duñra duri gorí de musolman ókkol. Añí dónottún ekká sinta accíl né, e fatiya hontú aiccé, in kiyólla gora foredde, Allar nobir lai cóbe mehraj óiye de tolla, muhabbotor nozore añí hánar bebosta goijjí hoiyóre fatiya goijjé de musolman. Allah zodi onottún fusár goró, fatiya goijjó de musolmanor maiyafua morotfua. Allar nobi to cóbe mehrajor ratiya, mehrajor ratiya sát asmanor uottún Allar dorbarottún nomaz aniyóre, Allar nobi fozoror nomaz jamator sáte Mosjide Nobowit foijjé banda. Ar tui Rosulor muhabbot deháiyos de, fozoror nomaz foitto no zor, zuhuror nomaz foitto no zor, asóror nomaz foitto no zor, mogoribor nomaz foitto no zor, ecaror nomaz foitto no zor. Añí Allattún tui bondare endilla Muhammadur Rosulullar muhabbotor hono dorkar nai. Allah pak Robbul Alamin zodi onore dhak diyóre hoó, bonda, tor bútore Rosulor muhabbot hotótuku asé ekká saibálla sai. Ai Allah, añí no fatiya goráiyí, añí no goru gusto zor goráiyí, manúicor góre góre bondon goijjó, kiyólla goijjó? Allah zodi hoó, bonda, tui kiyólla goijjó? Ó Allah, aziyar din yián añí mone goijjí de, Allar nobir mehraj óiye de eto boro ekkán dami wakiya. Duniyar zominor modde manúicolla nomaz loi aiccé, ehótolla añí ebadot yiánor ufurokke añí fatiya goráiyí duniyar manúicore hábai dilam. Allah hoibo, bonda, Allar nobire añí kiyólla accílam de tottún, kiyólla annilam de tottún, hono zana asé né? Muhaddisine keram ókkol, mufassirine keram ókkole kitabor maze formaiye, sobsaite beci boro moksod óilde Allar nobire Allar dorbar foijjonto lozonor sobsaite beci boro moksod óilde e nomaz yián háte háte di pitibir manúic zeno Allar nobir priyo, Allar nobir mahbub bonda, mahbub ummot zodi bonibolla saá de óile awwal nomaz, e nomaz sára Rosulor hono bhalobasar dabidar duniyar zominor maze ói no fare. Kintu mere muhtaram dosto buzurgo, endilla dami nomaz, añí dóne azanor awaz cúnonor foreyó, monor maze ekká gorí dakka no lager, ai Allah, ze Allar awaz añár hánor maze aiyé, añí nomaz foitto zai failleyó no failleyó, Allar awaz, maikor awaz, azanor awaz, Allar nam dóredde, e nam dórani gán añár kolbor maze ekká zomait fari no sai. En hoiyóre añára honodin kedit así de íba kedittún uwa óire no tiyai. Añára zalot así de íba zal no thaniyóre suza goríyóre boi no táki. Añí dóne murat así de íba murar maze gas háçat táki giyói, bañc háçat de íba bañc háçat táki giyói, mas háçat de íba mas háçat táki giyói, zal marat de íba zal marat táki giyói, keti gorat de íba keti gorat táki giyói, zuwa kélat de íba zuwa kélat táki giyói, duan besat de íba duan besat táki giyói, bazarot así de íba bazarot táki giyói, gof guzar gorat de íba gof guzarot táki giyói. Otoco Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí Allah tore duniyar zominor modde duiyan yián sádinota di, mumin banda bointo saile faribi, tui kafer bointo saile faribi, mumin banda boni aiccós naki tui addainna mumin boni aiccós, añí tore emtihán goríbolla mitar dilam, e mitaror modde saf diyóre sa. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó banda, tor bútore kamel iman asé né naki nai? Tui keéngorí forikká goribi, keéngorí zanibi? Duniyar zominor modde iman mafonor hono mitar nai, iman mafonor hono falla nai. En hono iman mafonor mal, iman mafibolla falla hono abiskar gori no fare. Allah diye fallar maze saf diyóre ekka sa, Allah pak Robbul Alaminor awaz di zette, Allahu Akbar hoi zette, muazzine fañs wokto fañs bela namazolla zette awaz de banda, Allar nam tor bukor maze funonor fore fore, tor hanor maze funonor fore fore, Allar dhor tor kolbor bútore tákiyóre, tui haz gorot diyan, tui haz yanottún alada óiyore azanor awaz funi táikkos né naki no tákos? Cúdu ehóno nomaz foribar cúzuk no fai, Allar awaz funonor fore fore, añí nomaz foitto zai failleyó no failleyó, añár tas kéla bondo goillám, kissúkkonolla estop dilam, añár kétir maze kub diya bondo goillám, añár nakol sola bondo goillám, añár duan bondo goillám. Allah pak Robbul Alamin tuáñre en jonnotor malik banaibo, ze jonnot Allah taala Hozrot Abdur Rohman bin Auf rodiyallahu taala anhu ar Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhure ze jonnotor malik banaye, Allah taala tuáñre endilla jonnotor malik banaibo. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí dóne zodi kolbor bútore zodi Allar nam funonor fore fore mon kesa gori faridde óile, Allar nam funonor fore fore nomazor sára dit faridde óile, nomazolla zai failleyó no failleyó, Allar awazore somman gori, izzot gori zodi duniyar haz zodi bad di faijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaihir jonnotottún aró dami jonnotor malik banaibo. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Hozrot Abdullah bin Mubarak rahimahullahu taala alaih duniyar zominottú entekal ónor fore sátroye sopnot deker, "Ustad, ónolla Allah taala ki muamala goijjé añáre hoó." Sátrore sopnot dehá de, "Sátro, añár góror dháke ziba hoóñjja accíl, e hoóñjjar jonnotottún aró Allah pak Robbul Alamin añí Abdullah bin Mubarakor jonnotore sóñço banai diyé, hoóñjjar jonnotore añí Abdullah bin Mubarakor jonnotottún aró dami jonnot banai diyé." Subhanallah. Sátro sopnottún tam fonor fore hoóñjjar górot zaiyóre fusár gorér de, "Ó hoóñjjar fuain, hoóñjjar bibiyain, ónor cámittún ki amol accíl de, amol lán ekká añáre dahái do." Ze amolor binimoy Abdullah bin Mubarakor jonnotottún aró dami jonnotor mustahik ói giyé. Subhanallah. Tohón bóle hoóñjjar górwali awaz der, "Ó Allar banda, añár cámiye to beci amol goríbar mouka no fa, fañs wokto nomaz jomator sáte foribar mouka no fa, cúzuk no fa. Kintu añár cámittún hoekkán amol accíl, ér bútore ekkán amol óilde Kuran edde hádisor hotábottára zeéñtte hánot aibó, azanor awaz zeéñtte hánot aibó, añár cámi zeéñtte doo banaitó, fañça banaitó, kudal banaitó, añár cámi zeéñtte matár maze mattul tulitó, muazzine zeéñtte Allah, Allahu Akbar hoiyóre dhak dito, añár cámi matár maze mattul tuille de, mattul íbar cámne no aniyóre fisor mikká félai dito. Subhanallah. Ebadot goríbolla cúzuk no faileyó, kintu azanor awaz fúnonor fore fore e Allar nam fúinne de yíanolla íbar gar kec ói zaitói. Jonnotor awaz fúnonor fore fore, jonnotor nam fúnonor fore fore, jahannamor hotá fúnonor fore fore, nobir nam fúnonor fore fore, Allar nam fúnonor fore fore, Kuran edde hádisor hotábottára, Kuranor torjoma, hádisor torjoma fúnonor fore fore, añár cámir halot eddulla no tákito, añár cámir gar kec zun asé, ín bóle tiyai zaito, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, bicí nomaz foribálla cúzuk no fa, bicí ebadot goríbálla cúzuk no fa. Cúdu mattro azan dito de, azanore sroddá goitto, somman goitto, izzot goitto de tolla. Azanor awazor cómoi taskela mazé táki no zaito. Azanor awaz fúnileyó duanor mazé, kéladular mazé, zamilar mazé táki no zaito. Azanor awaz fúnonor fore fore hoijja haz beggún bad di felaito de. E cúdu ekkán amol yiánor binimoye Allah pak Robbul Alamin Hozrote Abdullah bin Mubarakor jonnotor tún aró dami jonnotor malik banai diye, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor fuain one maa de babar age duniyar zominottún entekal ór. Baf buro giyé, manúic beggúne mone goijjé de baba duniyar zominottún entekal óibo. Ar maa buro giyé, manúic beggúne mone goijjé de maa duniyar zominottún entekal óibo. Kintu sokal bela dehá za, ziba moribo fán lagi ibar hayator Allah borkot diyóre lamba banai diye. Ar ziba moronor hono kolponai nai. Sokal bela maikor awaz de de ar folana duniyar modde ziyata nai. Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Onore beci amol goitto hoódde no, beci tahajjud nomaz foitto hoódde no, sara zibon tobligot félai dito hoódde no. يكفيك العمل القليل. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, أخلص دينك يكفك العمل القليل. One beci amolkari no boinno, ziyán goriba yián hales niyote amol goriba. E amolor maze guná camil no goraiba. E amolor maze zimmadaror birodita goriyóre guná camil no goraiba. E amolor maze ulamaye keram ókkolor birodita gori guná camil no goraiba. E amolor maze one murubbi ólor boddua loiyóre onor amolnamare nosto no goriba. E amol inor maze maa de babar monor modde hosto diyóre onor amolnama inor maze guná camil no goraiba. Amol ziyán goriba, ekhlasor niyote goriba. Beci sodka goronor zorurot nai. Lak lak tiya sodka gori no failleyo, 500 tiya, 1000 tiya zodi Allar rastar modde sodka goron de óile bonda, Allaye onor ekhlasor mikká sai, onor zindigir hayatore dami banai dibo, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, añí edde one zara 27 Rojob, Rojob macor fatiya hoiyóre duniyar zominor modde ekkán notun jinis abiskar gori duniyar zominottún zaibolla sai. Hoçé asé? Hoóde kitabot nai, Kuranot nai, hadisor maze nai, fekar kitabot nai, fotowar kitabot nai, hadisor kitabot nai, Kurane Kerimor modde nai. Tóile faiye hoçé? Añár bafdada ókkole gori accíl de, e hotálla añí amol yián jari rakílam. Ó duniyar musolman ól, one fatiya goraito laiggó, onore no goraibolla mana goridde no. Zodi Kuranot no táke, hadisor maze no tákileyó, fekar kitabor maze no tákileyó, sair dolilor bútore hono dolilor maze no tákileyó, kintu one mela goilleyó, one muc zor goraileyó, goru zor goraileyó, sóol zor goraileyó, kura zor goraileyó, onor góror maze gorib miskin ókkolor hánar bebosta goilleyó, e ze Merajor dinor target gorí roi, one fatiya goraito laiggó, e Meraj yiánor asol moksod onor bútore zana asé né? E Meraj yiánor asol moksod hána hon no, asol moksod hána hon no. Añí kosom Huda gorí hoit faijjum, Allah pak Robbul Alamine ze Kurane Kerimor maddom diyóre añí donore ze icára diye, e Merajor ratiya diyóre añí donore hánar bondobost goríbolla hoói de no, añí donore duniyar zominor modde nomazore bastobayon goríbolla hoói, subhanallah. Ó kemforor zuan ókkol, ó zuan maiyafuain morotfuain ól, ze cómoyor modde Allare ekbar dhakile, Allar samne zodi one ek biyot giyó de óile, Allah onor mikká e hát aibo de hoiyé de onor zuan kili halot, e zuan kili halot yiánore one najaiz torika loiyóre dóngco no goijjó. E zuan kili hayat iyanore one bezal jinis lagaiyóre nek amolor fallare nosto no goijjó. Etolla Allah pak Rabbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomaz zin añí done dekír, e nomaz cúdu aziyar foroz no, agor agor nobi ólor ummot ólor uore yó kisim be kisim torika loiyóre nomazor foroziyot accíl. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir Merajor ratiya diyóre hána no, one hána goillé yó zodi fañs wokto nomaz tán thík moto adai goittá, Allah kúci óiyore bondare hoitó, bonda, "إذا صلحت صلح سائر عملي، وإذا فسدت فسد سائر عملي." Onor nomaz zodi bála ói zai óile, kiyamotor maçor din Allah taala ferestare hoibo, bonda, bonda ibar zehetu nomazor hisab foriskar dahá zar, iba sodka goribar suzuk no faileyó, hoj goribar suzuk no faileyó, umra goribar suzuk no faileyó, zakat dibar suzuk no faileyó, fokir miskin ókkolor mukor maze háñci fuçaibar suzuk no faileyó, ó bonda, nomaz zehetu foriskar asé, manúic ibar amolnamare rait sinno di, manúic ibare suza jonnotor rasta dahái do, subhanallah. Ar areggúa bonda bondir amolnamar bútore duniyar zominor modde no goró de en hono ebadot nai, somosto ebadotor malik. Ibar bútore hojor suwab asé, umrar suwab asé, sodkar suwab asé, ma babar cehárar mikká sonor suwab asé, duniyar zominor somosto nek amol beggúnor suwab asé. Kintu manúic ibar nomazor maze bezal dahá zar. Allah hoibo, feresta, e bonda ibar amolnama zon asé bála goijjé, in beggúnor maze koros sinno diyóre nomaz foriskar nai de tolla jahannamor rasta dahái do, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, somosto ebadotor raza nomaz de tolla Allah pak Rabbul Alamine Allar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ekebare Allar samne foijjonto loi zaiyóre Allah taala e nomaz yián nizor háte háte gosái diyóre duniyar manúicore, ó duniyar manúic, zuhuror nomazor somoi azan dile, asaror nomazor somoi azan dile, mogoribor nomazor somoi azan dile, ecaror nomazor somoi azan dile, fojoror nomazor somoi azan dile, bonda, tui guná goillé yó cúdu nomaz san zodi foitto aiccó de óile, one e nomaz edde, e nomazor mazkane zoto guná goijjó, Allah taala somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó kemforor musolmanor maiyafua morotfua ól, onorar hañsé hát zor gorí hoóir, e nomaz yián beci dami ebadot de yián, cóbe Merajor gótona diyóre añí onorar samne tottó tuli dóriyóre zaibolla sai. Añí done cúdu nomazolla zai no faillé yó, hom az hom azan dedde halotor maze, one ze hazor maze asó, e házsan ekka gorí bondo gorí no fariba né? One zodi kétir haz goródde óile kétir haz 1 minit, 2 minitolla one stop diba. One zodi doriyar haz goródde óile doriyar hazore 1 minitolla one stop diba. One zodi duanor haz goródde óile e duanor hazore 1 minitolla one stop diba. Onor ofisiyali hazo zodi táke de óile bonda, e nomazor muhabbotor mikká sai, Allar dhakor awazore muhabbotor nozor sai, 1 minit, 2 minit entezar goriba. Allah pak Robbul Alamin onore yó ói hoijjar moto dami jonnotor mustahik banaibo, alhamdulillah. Cúdu duniyar zominor modde ahérator modde jonnotor dami jonnotor mustahik banaibo hoiyóre no sare. E nomaz yiánor modde Allah taala eto boro pawar raikké, cokti raikké. Duniyar zominor modde zoto boro musibot aiyók na keno, one zodi age dui rakat nomaz diyóre Allare razi gori faijjó de óile, zoto dhoóñr musibot ók na keno, Allah taala muhurtor bútore musibot yiánore hótom gori de, subhanallah. Hazrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu formar, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة." Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onoráre duniyar zominor modde zodi musibot aiyédde dahá zadde óile, toratori añára musibot yíanor mazé cámil óibolla górottún bair ói, maramari diyé de óile, dóradóri diyé de óile, sura dibolla age dóri górottún bair óibolla sai. Ói elakar mazé musibot óiye bóle, en hoiyóre age górottún dóri bair óiyore musibot sai. Helikoptar soler, biman soler, notún ekkán taajjub jinis dahá zar. En hoilé age dóri górottún beggúne bair óiyore jinis yíanor mazé cámil óibolla sai. Kintu Allar nobir ekkán ahlak accíl, ekkán amol accíl, إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. Allar nobir samne zodi honó notún haz zodi fec aiccé de óile, musibotor hóbor, ocántir hóbor, dhoóñr mamela mukaddamar hóbor zodi fec aiccé de óile, Allar nobi foila sátor mazé sahabaye keram ókkolore dhak diyóre mosjidot góli dui rakát, dui rakát nomaz foitto. Kitab ola formadde, Allar nobir nomaz foraiyó céc, musibot ziyán dhoóñr gorí dahá giyé, Allah taala musibot yíanore yó muhurtor bútore hótom gorí diyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhu, Abu Darda rodiyallahu taala anhur gótona Hazrote Talak rodiyallahu taala anhu bornona gorer. Mosjidot boiyóre zeéñtte zikir gorer, mere muhtaram dustó buzurgó, nomazor mazé mocgulor mazé asé, ebadotor mazé mocgulot asé. Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhur dorbarot aiyóre hoódde, "Ó Abu Darda, onor somazor mazé oin dóijje de, onor somazor mazé oin dóijje de, somazor gór beggún furi giyói. Somazor manúicor gór beggún furi zonor fore onor gór zoli giyói." Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhu formadde, "Na, na, añár gór no zole." Arek zone aiyóre hoódde, "Abu Darda, onor gór zoli giyói." Ibáre yó hoódde, "Añár gór no zole." Arek zone aiyóre hoódde, "Abu Darda, onor somazor mazé oin dóijje, gór zoli giyói, onor gór hótom ói giyói." Hazrote Abu Darda aiyóre hoódde, "Ó sahaba ól, añár gór no fure, kintu ebadot no sáre, ebadotor mazé asé, nomazor mazé mocgulot asé, nomaz forat asé." Sair nomborot ekzon aiyóre hoódde, "Ó Abu Darda, onor elakar mazé oin dóijjil, thík asé, oinor zil hár mikká sai, añára beggúne mone goijjílam de, onor gór sai furiyóre sai boni giyói, kintu oinor zil há zeéñtte homi giyói, somosto gór beggún furi giyói. Allah taala onor górore Allah taala ehóno salamot raikké." Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, amol lan dahái de, dahái en ekkán amol goijjí, ze amol diyóre Allar nobir uore biccác raikki, añí en dua goijjí, ze dua Allar nobir zobanottún bair ónor fore fore añí biccác raikki, añí amol hom goilleyó nomaz fora no sári, Allah taala ibár ebadotor mikká sai, nomazor mazé mocgul accíl de yíanor mikká sai, zobanor mazé Allar nobir zikirore taza raikkíl de, Allar nobir hotarore biccác raikkíl de yíanolla Allah taala manúic ibár Hazrote Abu Darda rodiyallahu taala anhur górore salamotor sáte rakíyore pitibir manúicore talim der. Añí dóne zettór dhoóñr musibot matár mazé aiyók na keno, age zodi dui rakát nomaz fori faredde óile Allah taala onor somosto musibotore fani banai dibo. Subhanallah. Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu, Jalilul Kodor sahaba Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu, ibáttu ekkán dhoóñr biyaram accíl. E biyaramor mikká saile manúice mone goitto de Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominottún entekal formaiye hoito. Duniyar manúic beggúne Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur janazar nomaz foribolla tiyai zaito. Kintu fore dehá zaito Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominor modde ziyada. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hazrote Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu arek din na zeéñtte beci dhoóñr biyaraimma boni giyói, zeéñtte beci dhoóñr biyaraimma boni giyói, manúic beggúne hoódde, Hozorot Abdur Rohman duniyar zominottún entekal formaye. Hozorot Abdur Rohman olla kobor kononor bebosta goró. Hozorot Abdur Rohmanor janazar hána toiyar goró. Manúic beggún Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhulla kobor konon gorér, sada hoor façiyóre zeéñtte belaibólla cesta gorér. Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhur zobanottún awaz aigiyói. Ó duniyar musolman ól, tahkik gorédde Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu duniyar zominottún añára entekal ói giyói buli mone goijjí. Kintu Hozorot Abdur Rohman duniyar zominor modde abar ziyada kene dahá zar? Bibiye formadde, añár cami zeéñtte duniyar zominottún entekal ói giyói hoór, añí Allar dorbaror modde mutuwajja óiyore dui rakát nomaz foijjí, ai Allah. Góror mazé cami no táke de óile bibir hoto hocto, ar bibi no táke de óile camir hoto hocto. Zibar nai, íba sára duniyar zominor modde ar hono kiyé buzit no fare. Ai Allah, añár Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure one saile dusra barabar húc ola banai di no faro né? En hoiyóre Allar dorbaror mazé dui rakát nomaz fori munajat goijjí. Allah taala Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure duniyar zominor modde dusra bar húc nosib goijjé, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhu formar, añí zeéñtte bihúc ói gelam boi, añáre feresta ókkole dóriyóre zeéñtte Allar dorbarot loi zar, Allah pak Robbul Alamine abar duizon feresta diyóre hoór, ó duizon feresta, ekzon ferestaye Hozorot Abdur Rohman rodiyallahu taala anhure añár dorbar borabor aní de ítarare hoiba, Abdur Rohmanore dusra bar húc diyóre duniyar zominor modde bosobas goríbolla suzuk gorí do, subhanallah. E gótonare kitab ola samne aní hoódde, musolmanor maiyafua morotfua, añí donottú zodi dhoóñrottún aró dhoóñr dhoóñr musibotottún zodi somadan saito mone hoódde óile, hól saito mone hoódde óile, ekmatro ekkán rasta, "Wastainu bis-sabri was-salah." Nomaz fori fori Allare hoiba, "E Allah, añáre zerfua biya dibolla añár góror mazé suzuk nai. Zalem ókkole zoutuk tuwar diyanor harone añáre zerfua biya dibar suzuk no fai. E Allah, añár futolla susto torika loiyóre biya dibolla, bou anibolla, futor boulla ze somosto anjam ókkol thík gora foribo, inor hóros añár górot nai Allah. Ai Allah, one sára ar hono rasta nai. Ai Allah, somosto rasta beggún, dorwaza beggún bondo ói giyé Allah. Somosto dorwaza beggún bondo óileyo onor sát asmanor dorwaza honodin bondo no goriba, hoiyó de Allah. Dami manúicor górot zai sailam, foicá udár sailam, ai Allah, hono ki cúndor gorí zoban diyóre duiyór hotá hoibolla suzuk gorí no de. Ai Allah, zar hañsé zaile taka faiyum mone goijjílam, íbare lotot de no fai Allah. Céc ratiya añí onor dorbaror mazé dui rakát nomaz diyóre one saito hoiyó de no, ai Allah. ہر طرف سے ہو کے خمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے خمخوار و تباہ، اب تو لیکن آ پڑے در پر تیرا۔ Somosto dorwaza beggúnottún naraz ói onor dorbaror mazé házir ói giyé Allah. E nomaz yián dami hoiyó de no ne, e nomaz yián hono kiyór hátot diyóre, hatta ke Jibrail alaihissalatu wassalamor maddom di foijjonto nobi borabor no dode endilla ekkán ebadot. Onor habibore, onor dahali zaiyóre, háte háte kudurotor háte nobir hátor mazé gosai diyó de ekkán ebadot. Añí dui rakát nomaz fori onor dorbarot aigiyói, añár dandakor manúic gún, añár bandakor manúic gún, tobligi sáñtiwala gún, somazor manúic beggún gún, añí ekka mosjidor modde onor sáñte sakkat goitte aiccí, subhanallah. Banda zette ajiz inkisaror sáñte, Allar sáñte zette nomazor maddom diyóre hotá hoibo, Sóidat fori zeéñtte kualore saf diyóre, nakor mattáinnare saf diyóre, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Banda Allar loiyóre beci hás óit fare de sóidar maddom diyóre. E sóidat zai zeéñtte banda tepper tepper sokor faní felai hoibo, "Ay Allah, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Nofol nomazor sóidat zai zeéñtte maallai bafollai dua goriba. Maa naraz accíl, baba naraz accíl, somazor murubbiyane keram ókkol naraz accíl. Maa de bafollai dua goronor usilai Allah taala onore maa baf duní zonor hédmot guzar banda banai dit fare. Subhanallah. Nomazor